J'ai fait un rêve, comme disait l'autre. J'ai fait le rêve d'une trêve. On disait que le mois prochain, on faisait comme si de rien. On disait qu'on laissait passer décembre de manière décente, qu'on se la jouait désobéissante, qu'on restait dans nos chambres, qu'on réchauffait simplement nos membres au feu de câlins, ne peut trouver ni jambes ni mains. J'ai fait un rêve et si j'y croyais, j'en prierais le ciel. Cette année, trêve de Noël, non, ce n'est pas démentiel. J'ai fait un rêve, celui d'une trêve. Dans les rues, il n'y aurait plus de lumière rouge et verte entre deux clodos qui crèvent. Plus de foliage de tomates qui bougent dans des costumes tomates. Il n'y aurait plus de décoration envahissante et de décotation pour ceux que cette ambiance hante. Il n'y aurait plus de décors enneigés, de carrés qui chantent. Plus de guirlandes colorées et côtes barrées flippantes. Moi, j'ai fait un rêve. Dans un journal, une brève. Cette année, Noël est annulé. Et depuis 20 ans, je rêve que dans les magasins, les citoyens enfin la tête relèvent. Qu'ils réalisent que leurs pères n'ont aucun besoin de ce nouvel aftershave, que ces cadeaux qui débordent de leurs mains, c'est le fardeau des générations de demain. Ils comprendraient soudain que le seul qui prospère, c'est l'actionnaire à l'abri des lumières. Les gens ne courraient plus comme des poules sans tête contre la foule sans terre. Ils foutraient la paix à la terre pour qu'enfin, elle respire. Ils prendraient la défense des gosses que dans les usines on laisse croupir. Ils cracheraient sur la pub, propagande du pire, on enverrait chier cet empire, celui de la valeur marchande du rire, le ho ho ho, estampillé, breveté. La joie plus jamais ne se paierait et même d'être heureux tu ne serais plus obligé. J'ai fait à nouveau ce rêve, que cette année, les lutins se mettaient en grève. Encore une fois j'ai rêvé, que nos maisons au moins étaient préservées, qu'on ne massacrait pas des hectares pour faire pousser des sapins stars, puis leur trancher les pieds à vif et les observer agoniser un mois punitif branché à des fils, en soins palliatifs, dans un salon pour faire festif. Et puis on ne devrait pas, on ne nous obligerait pas à nous enfermer captifs un soir en famille avec tonton Picole et sa fille Jonquille. On ne nous forcerait pas à gober, bouffer, engouffrer toujours plus, encore un peu, aller une lichette pour faire plaisir. Mais mange, bordel! Avale ça et encore ça, mais quoi, pourquoi? Parce que c'est comme ça. Parce que c'est la tradition, celle de la consommation. Parce que je paye ton amour en foie gras et que je veux qu'on m'aime. Même un peu. Sur l'année au moins, une fois, quand même. Non, on n'aurait pas besoin de torturer le foie d'une oie sans joie ni droit. Puis, on dirait à l'agneau qu'on est désolé pour ses grands frères qu'on a bouffés l'an dernier. Et par décence, on ne lui préciserait pas qu'on en a jeté la moitié. Moi, je fais ce rêve et je le veux réalité. Alors je lève mon glaive, un peu ébréché, un peu désespéré. Je cherche à faire monter la sève des écœurés, des révoltés. Qui même me suit, voilà l'offensive. Noël, t'es foutu, te voilà prévenu. Vous savez, j'aurais aimé qu'à mes côtés, il y ait une armée. J'aurais aimé pouvoir gagner. J'aurais même voulu ne pas devoir batailler, que la magie de Noël soit de ne pas exister. Plus de solitude dans la foule, plus de gerbe dans la houle, plus de soi heureux, mais souris, nom de Dieu. Plus d'oppression, plus d'alignation, plus de sentiments douloureux d'être un étranger dont il faut vite se débarrasser dans ce bonheur hypocrite généralisé. Vous savez, moi j'ai fait un rêve rebelle cette année, on disait c'est assez. Trêve de Noël. Merci.